Bagaimana Bang Anda? Bagaimana? Ya mantap, hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Pak Situbelas TV. Bagaimana kabarnya semua sahabatku? Semoga sehat selalu, dilancarkan rezekinya dan memudahkan segala urusannya, amin. Oke sahabatku semuanya, saat ini kita berada di Tanjakan Batu Jomba, di mana saat ini kondisi jalan baru saja diperbaiki, namun masih banyak mobil, truk dan kendaraan lain yang masih kesulitan di tanjakan ini. Bahkan ada mobil pribadi nanti di video ini yang trek mundur. Oke sahabatku semuanya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe, dan aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari Pak Situbelas TV. Mantap, mantap. Bagaimana Bang Anda? Bagaimana Bang Anda? Bagaimana? Ya mantap, hati-hati ya Bang, tetap. Iya, sud. Tak ada. Bro. Buka kacanya nih Mulyo. Kau masa apa itu terus? Bisa deh sih kawan ini. Kurang jauh nih, kurang jauh. Itu. Abang ini kan. Murmur ini kan dia. Nama tahu. Ini dia diturunkan. Iya.
Gas, gas. Pansa!
baju nerai itu. Tahu dia betul. Motor nanu. Tahu dia betul. Duduk motion. Go. Itu sudah deh. No.